Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya ya, YouTuber Gunung dari Blitar Selatan, di konten sederhana konten desanya. Di video kali ini saya berada di Dusun Tegal Asri ya, jeblok Talun, dari jauh banget dari rumah saya loh. Dan video ini bisa menghibur panjenengan, dan aja lali dukungane ya. Dan di video kali ini dalam rangka acara memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Di sini ada pagelaran seni jaranan ya. Kenapa saya jauh-jauh dari Kali Tengah ke Tegal Asri? Pokoknya simak terus videonya. Nah ini lor, saya di sini ngikut ini ya, tetangga saya, adik Zidan. Ini adik yang masih kelas 1 MI lho. Dia udah menyabet juara 2 se-Jawa Timur ya, tari gamelan. Dan di sini saya tadi diajak bapak ini masih ikut konten gitu di Tegal Asri jeblok Talun. Lebih kecil mungkin si cabai rawit yang menyabet juara 2 kemarin di Jawa Timur, di Tulungagung juara 2, dan sekarang udah punya 3 piala ya, yang satu di Kediri. Mudah-mudahan ke depan lebih bisa berkembang lagi tarian ini di Zidannya. Oke, langsung saja simak video ini dan aja lali dukungan. Semua penonton memberi tepuk tangan ya, karena si kecil mungil ini, wah, sautonya pinter banget lor. Ini otodidak lor belajar, dan dia juga apa ya, di sangkar tari juga, tapi neng tariannya tidak ada sauto-sauto ini. Kata bapaknya sautonya lagi belajar neng kasur, terus biasanya apa ya, kadang di atas itu lor, lama banget belajar neng tembok, otodidak dan gadean kalau cowok wong Jawa nih. Masih kelas 1 MI lho. Yang sekali ini ketukannya kendang gak cocok kita ya. Biasanya tarian wah sih lincah banget loh. Karena masih ini ya, pertama kali main di ini tinggi tahun Talun ini, dan bersama jaranan ini juga itu belum kulino. Thank you.
Sekian dulu video ini, disambung di konten-konten selanjutnya. Kalau Anda suka, panjenengan suka dengan konten di Zidan ini, mungkin main yang dia tak terdengar akan saya liput lagi ya. Pokoknya dukung terus channel ini, mudah-mudahan bisa lebih maju dan berkembang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.